makuring sala ako. Kaya nangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipanigi sa kagurangnan tang Diyos. Mayrak man lugod sa ton Diyos na makakaman, sin makapatawadan sa tumakasalan, darahon kita sa buhay, daing kasagkoran. Amen. Mamiibig kita, nakurang na namiibig kami, magkanay kong pabulosa sa imong grasya, sa samong mga puso, ang aning danay na bawion kami sa mga karumputan ng tao. Sin maging makusog sa pagdayupot sa mga langit noon, nakatugduan na iwinawaras mo, li Jesu Kristo kagurang na niya mo sa imong aki, kay babang nabubuhay sin nagahade kasarog, Espiritu Santo. Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Osias. Israel, magbalik ka sa kagurangnan na sa imong Diyos. An sa imong mga kasalan, iyo ang dahilanin sa imong pagkarumpag. Andamon mo ang mga tataramon, asin bumalik ka sa kagurangnan. Sabihan mo sa iya, paraon mo ang gabos ming kasumbikalan, tanganing ang kaugmahan mapasamuya giraray, asin makapag-umaw kami sa imo. Dai kami kakaligtas kan Assyria, dai na kami maglulunad sa mga kabayo, asin daimi na pag-aapodon nasa muyang Diyos, ang mga gibo nin sa muya man sanang mga kamot. Ninhuli ta dyan sa imo, makakakuanin pagkahirak ang mga ilo. Bubulungon ko ang sa indang kasumbikalan, kamuumutan ko sinda sa bilog kong buot, taan sa kong kaanggutan harayo sa sainda. Siring sa ambon, mahilig ako sa Israel, mamumurak siya siring kan leryo, asin makakagamot siring sa kahoy. Masanganin marambong, asin mapapasaiya ang kagayunan nin olivo, asin anhamyon nin Libano. Mapuli sinda asin magiirok sa siring nin sa kuyang limpoy. Magbubunga sinda siring sa sarong tatamnan. Magbuburak siring sa balago nin ubas. Asin an sa indang hamyo, makakaarog sa arak nin Libano. Ano pa ang gigibuhon mo, O Ephraim, sa mga anito, kung ako ang naghihinanyog kan sa imong mga pamigbi, asin ako ang nagaataman sa imo, ako nakakabaing sa sipres na berde, sa sakuya magikan ang gabos mong pamumunga. Si Isay ang madunong na makakatalastas kan mga tataramon na ini. Si Isay ang may isip na makakaururop kan sa indang kahulugan. Ang mga dalanin kagurangnan matanos. Diyan naglalakaw ang mga banal, alagad ang mga parakasala na sisingkog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ako ang kagurangnan na sa imong Diyos, hinanyuga ako. Ako ang kagurangnan na sa imong Diyos, hinanyuga ako. Sarong tingog na day kumidbid sa kuyang nadangog. Hinali ko sa imong abaga an pas-anon. Nakaligtas an sa imong kamot sa magabat na darahon. Sa kahorasaan nag-apod ka, asin sinurog ta ka. Ako ang kagurangnan sa imong Diyos,
hinanyuga ako. Sinimbag ta ka minsan daim mo ako nahiling sa daguldol. Binalo ta ka duman sa mga tubig nin Meriba. Banwaan ko, hinanyugaan hinanakit ko sa imo, O Israel, kung maghimati ka kuta na sa sako. Ako ang kagurangnan na sa imong Diyos, hinanyuga ako. Dai magkakaigwa sa indunin ibang Diyos. Dai man kamo sukat magsamba sa ibang Diyos. Ako ang kagurangnan na sa indong Diyos. Ako ang nagdadara sa indo hali sa daga nin Ehipto. Ako ang kagurangnan na sa imong Diyos, hinanyuga ako. Ating dog na pa ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong iskriba, naginanyog kan orolay, pagkailing na marahayan mga simbag ni Jesus, nagrani sinaghapot, ari na nenot sa gabos na tugon. Si Jesus nagsimbag, ang enot sa gabos na tugon, iyo ini, danguga Israel, ang kagurangnan tang Diyos, iyo sanan kagurangnan, kamotan man kagurangnan mong Diyos, sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong isip, asin bilog mong kusog. Ani kadawa, iyo ini, kamotan man kapwa, siringan pagkamot mo sa imo. Dainin tugon na urog kadakula kay ni, ang iskriba nagpahayag, tamaan sa imong simbag, maestro, ang kagurangnan man sana sindainin iba, ang pagkamot sa iya sa bilog na puso, bilog na isip, bilog na kusog, asin ang pagkamot sa kapwa, siringkan, pagkamot sa sadiri, ini urog na mahalaga, kisa gabos na atang o dolot. Nahiling ni Jesus, ang mahusay, asin malinaw na pahayag kan iskriba, kaya nagsabi sa iya, bago kang harayo sa kahadean ng Diyos. Pagkatapos, dahil na nagnahas maghapot sa iya. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Graray, pinapatanidan kita, kagurangnan, kaya importansya, kan pagkuyog sa iyong kabutan, asin papiling man ang pagkuyog sa kabutan, sa iyong mga commandments, sa paagikan, giya ninduang dakulang tugon, na yun pagkamot sa kagurangnan, sa bilog na puso, bilog na isip, bilog na kusog. Asin man pagkamot sa kapwa, siring sa pagkamot sa diri. Kung nilinguntaan na krus, may duwang pasagi iyan, enot na pasagi, so pababa, igaapod na vertical beam, yun po yan ang nagpapatunay kan pagkamot sa Diyos. So, dito ang Diyos nasa itaas. Asin ang horizontal beam, ganon, yun ito ang pagkamot sa kapwa. Kaya, di ka makasabing namot man Diyos kung naungis ka sa kapwa mo. Kasi ang paagikan, pagkamot, pag-ibongerak, iba pang mga pinapanungod sa to, tanganing maglakaw sa dalan kabanalan, diyo po bagay na relasyon sa kapwa. Kaya siguro si Kristo naging sarooman na tao, tanganing ipailing sa tong
ang tunay na ehemplo nin pagkamot. Takon na ang saro o ang kaparehotang tao na kinaungisan ta, anong bot sabihin kaan na day mo na ako o day ka na tuwa, day ka na ugma na si Kristo naging tao. Kung sa pagiging tao niya, nanamot sa lambang saro sa to, kita lugod na uungis sa lambang saro. Harayo na maray sa tunay na kabanalan. Kaya sabi ni Kristo digdi sa iskribang nagkapot sa iya na naguyon sa iyang sinimbag, nangulugan sa ini na siguro memorize niya, sutugon, kaya lang sa pagsabuhay, wara. Sa kadakol na beses, so mga nagdidiskusyon sa iya, nakipagdebate, mga pariseyo, skriba, ang sa indang kaaraman, sa theory sa na ideya. Pagabot kan, pag gibok ay ni, sa oral daw, dahil man na naipapahiling. Hulita, ang lambang pag diskusyon ninda, nagpapahiling masanakan sa indang kapabaw-abawan. Alagad sa atubang kan Diyos, dahil manin tao makakapabaw-abaw. Hulita kita ngani, inibitaran na maging maimbod, manghuyo, asin, mapakumbaba. Tadyan, hiling kan Diyos ang satong pag-akos sa iya kapangyarihan sa gabustang buhay. Pamibig ka mga tugang, taganin sa kos sa indong atang, mga kumanlugod, gan Diyos amang makakaman. Akoon malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal simbahan. Kagurangnan, namibig kami, kagayang hilingan, mga atang sa mong pinapalain, tanganing sinamaging makawiwili sa imo, asin maging danay na nakakaligtas sa mo, uligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat ka sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Toong maniniguasin dapat, matano sa nakakaligtas, danay sa misan sa nagpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaying kasagkoran, tanganing ikabalik ang mga aki mo, an kalinigan ng mga isip, nagtalaan ka ng mga gaya-gayang panahon na talingkas an isip sa mga bagay, mga maraot na kamauotan, pakinabangan nindan, mga agisan ng bagay, tanganing magdayupot sa mga nagdadanay. Kaya kay kagabos no Santos sin Angeles, sarabay kami nag-oomo sa imo, daing tapos nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kang kagurangnan,
Hosana sa kaitaasan. Kagurangdan ka ng kadaan banal, marabot din kabos na kabanalan kain mga atang na may bibig kami pabanalakan ng buwan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak kasing dugo kan sa mong kagurangdan sa Jesucristo. Siya na sa ragaring na buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhan, tinapay, sinagpasalamat, binaakini, itinaos sa mga disipulos ng sabi, mag-ako ka magabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuha niya magkangkalis, singgarari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako ka magabos, sin mag-inom kaini, tainiang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sin danay natipan na papabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ipinapamareta niya ang pagkabuhay mo liwat, Pinapahayag sa God na ika magdatong. Kaya kami nagrurumdum sa iyong kagurangnan sa pagkagadanas in pagkabuhay liwat ni Kristo, nagdodolot kay ding napainin buhay, singkalis ng kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanig o magatubang, sin maglingkod sa imo, kasi nagigimayra kami nag-aarangan, kami nagpapakinabang kangawak, kasi dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kiramdama kagurangdan sa imong simbahan, nakalakop sa wilong kinaban, tanganing madubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, si Ngabos na klero, siring man giramdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na mga pinapamibi sa misang ini, sinanggabos na gadan, tangan nakwasin na sa liwanag sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namiibi kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeas, mga banal na apostoles, sa kaitupan nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging kairaskan buhay, na dahing kasagkoran. Mag-umawas at pamaraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, sin kaiban niya, sin sa iya, sa imo Diyos, sa mga makakaman. Sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natugduan ka mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon, ang kaugalian, ngangahas kitang magsabi, Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagaan siring sa langit. Ang samong kakanon sa aldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang magkakasala sa muya. Sinari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namiibig kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niyamon, katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dali na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos, nakaporisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Gusto kagurang na sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mga kasalan, kunya pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanig ko siya mapatuninong, asin magkabarunyog, susog sa imong kabotan. Ka nabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tunindaw kan kagurangdan, mapas sa Indo, sa agpod paman, Asin sa imong espiritu. patinaon ka mo, kan tandaan katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban,
taawi kami nin katuninungan. Mga tuga ngayon sa kagarangnan sa Kristo, ang kodero kan Diyos, magpaparang masala ng kinaban. Pala na mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Hawak Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Pagurang na namimibi kami, na nahahaman kan sa imong kabagsikan magbulos sa mong isip asin hawak. Tangading inako mi sa pakisumaro sa kapanoan ni pagtubos sa mong makamtan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ka mga pamibi, sa Nudas Tadeo, si Maria inaning kaligtasan, kamo asin sang mahal sa buhay bendisyonan, sa ngarang kanama, asin aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. dinulutan na banal Eucharistia, lagod sa katuninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.